Саламатсыздарбы, рахмат. Менин биринчи суроом, сиздер биякта жазып атасыздар, бүт министрлер мамлекеттин эсебинен бекер үй менен камсыз турат деп. Анда расчет керек. Канча министр бар, ар бирине канча сом үй алып бересиңер, ошол бюджетке кирдиби? Каныбек Капашевич, это предполагалось, что не просто жильем, а служебным жильем. Ова. Служебным жильем, и при этом, да, там прописано, что приватизации это не подлежит, чтобы этот жилищный фонд не подлежал приватизации. Ну, служебное жилье тоже бесплатно не передается же, вы должны строительные компании выкупать. Это же стоимость, да, это в принципе, бюджетные деньги. Я с вами согласна, но это действующая норма. В принципе, там только добавлено, что не подлежит приватизации. Это она и существовала ранее, эта норма. Мы думаем, что... Но не исполнялась. Сейчас эта норма тоже легла за основу сюда проекта. И, в принципе, я думаю, что по принятию начнутся работы для исполнения. Эта норма, она практически не работает. Если не исполняется, зачем тогда включать сюда? Но как практика жизни показывает, что есть руководители, у которых в Бишкеке может быть не жилья, и я думаю, так как государство обязано обеспечить его место проживания. Якобы около да вокруг. Канча министрге канча үй керек? Канча чак турат? Бизде мугалимдердин үйү жок, врачтардын үйү жок, маданият кызматкерлердин үйү жок. Анан бизде жыл сайын министрлер алмашат. Ошо ар бирине жыл сайын 10 үй сатып бергенге өкмөттүн чама чаркы жетеби? Но, видите, это служебное жилье, оно будет стоять на балансе министерства. Не имеет значения, это же не воздух, это же жилье. Вы должны у кого-то выкупать. У государства нет. Участник компании, что выкупать у вас деньги есть, это заложено в проекте бюджета. Если нет, тогда исключайте. Давайте мы уточнимся по этой норме. Экинчи, сиз мыкты юристсиз, дүйнөдө иммунитет неприкосновенность депутатка, анан президентке берилет. Президент саясий ар кандай иш-чараларга катышат, депутат өкмөттү сындайт. Ошого өкмөт өчө албасын деп сыйлаган сөз үчүн. А сиздер эмне үчүн биякта неприкосновенность министрлиги берип атасыз? За что? Вообще идея была для того, чтобы определить его особый статус, то как Жана айтып кеткенде, мы понимаем, что эта норма, она не совсем корректная, мы ее подкорректируем. Но если не корректно, то зачем сюда включаете? Зачем раздражать народ? Вы даете неприкосновенность акимам, вы даете неприкосновенность министрам. Разве такое время сейчас? Анан үчүнчү мыйзамды ким жазды өзү? Это была президентская инициатива. Но он же сам лично не пишет, он создает рабочую группу. Это соответствующая группа юристов. Вот кто был руководителем группы? Кто был руководителем группы, чтобы народ узнал? Администрация президента писала. Ну, кто? Заведующий или референт? Фамилию можете назвать? Я знаю, что это писалось под руководством юридического отдела администрации президента, и также были привлечены эксперты. Бул закон эмес, бул диагноз да. Биздеги юридикалык коомчулуктун деградация болуп келатканынын нагыз үлгүсү. Закон эң супсак тил менен, эмоциясы, саясаты жок, так жазылат. Бул публистиканын тили менен жазылган. Ушул жакта депутат болуп жүрүп, ушунча чийки законду биринчи көрүп атам. Кыргызчасын 4-5 жеринде катасы жүрөт. 10 секунд. Коомчулук менен талкуулап, анан эң негизги экинчи статьяга жогорку кеңештин астында жоопкер деп жазыш керек. Болбосо президенттин эле тапшырмасын аткарган өкмөттүн кимге кереги бар? Жогорку кеңештин астында жоопкер. 2 статья, 3 берене. Ал эң негизги статья. Жогорку кеңешке отчет бербеген өкмөт кереги барбы Кыргызстанга?